Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'e, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yehˬ hk'aw maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ coˇ caˇ leh Saˍpeˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ. Nawˬ lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, chaw yaˇ hui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi beuꞈ ngaˬ htaꞈ suh tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ g'a suh ve lehˬ, teꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ leh, bon hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ co g'euˆ chaˇ yoˬ le. Saˍ laꞈ lonˉ co g'euˆ chaˇ awˬ hk'e, Htaiˇ miˬguiˬ ceˇ maˬ venˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le Zoom awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ leh, Facebook awˬ hk'aw lo g'a nyi chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve gawˬ lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon gaˬ la piˇ-oˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ hto laˇ taˍ ve yoˬ. Lehˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo, Zoom chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, teˇ geh bon lawˬ tuˬ dawˇ taˍ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ kanˉ ciˉ maˇ ve pa taw leh awˬ hk'e hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ g'a te toˇ chehˇ leh, gaˬ la maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'e, g'a k'awꞈ hpuˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e kuˬ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ g'a hkanˍ jaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui huiˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kuˬ ve hkawˇ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kaˇ ve hk'e te puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui kaˇ kaꞈ awˬ pa awˬ e kuˬ ve hk'e yehˬ hk'aw lo maˇ k'oꞈ-e leh a shu yawˇ a loˍ te ve htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hk'awꞈ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ ma teh leh awˬ hk'e teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ venˇ maˬ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ awˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ awˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh G'uiˬsha kanˉ te te hk'e k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'e ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha ceh maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ hpehꞈ leh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha htawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e hkanˍ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ chi ve awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ leh hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ liˇ chi awˬ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ awˬ liˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ a ve Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ, Manˇ chaw maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi awˬ yawˇ hui ve awˬ liˇ leh awˬ hk'e chi awˬ k'aw ji hpawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve Aˍraˆ mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e, ศาสนาอิสลาม law k'o awˬ hk'e yawˇ hui ve awˬ liˇ hk'e hpehꞈ ve, hk'e te leh awˬ hk'e oˇ hk'e te yonˍ leh awˬ te k'ai chehˇ ve, chi pa taw leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha chi ve awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw ve G'uiˬsha ceh maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo 30 hk'awꞈ chehˇ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi ve awˬ hk'e miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ ceuˬ le le, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a chehˇ-a ve chaw chi chaw ha ceuˬ, a shu teˇ g'aˇ peu maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇnaˆ liꞈ teˇ dawˇ chi awˬ hk'e hk'aˬ hui-e maˇ heˆ le, maˇ maˇ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ tiˉ g'aw nyi law k'o, yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui hk'a biˇ shiˍ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw leh awˬ hk'e yehˬ sheh g'aw k'ai peuˬ ve htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ yawˇ hui maˇ maˍ piˇ gaˇ, maˇ shiˍ tcuh gaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a tcuh gaˇ. Yoˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ tawˆ leh awˬ hk'e, oˇ Niˇnaˍveˍ venˇ, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ lo k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Niˇnaˍveˍ venˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui ve Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍsuˇriˆ chaw chi ve awˬ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ca k'oˆ law k'o, haiˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo ca k'ai tuˬ ve kaꞈ maˇ sha leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o awˬ hk'e, Aˍsuˇriˆ chaw leh awˬ hk'e Yuˇdaꞈ chaw chi awˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, caˇ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, Yoˇnaˆ dawˇ maˇ tawˆ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Yoˇnaˆ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ leh k'ai tcuh htawˇ kaꞈ, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ k'awꞈ k'ai. Maˇ k'awꞈ k'ai leh awˬ hk'e, oˇ Saˍpeˍ hpawˇ lo G'uiˬsha hpawˇ ciˇ leh hpaw k'ai ve. Ngeh chaweh k'oˆ yoˬ law k'o awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ ngaˇ lonˉ hehˆ dawˬ leh awˬ, yawˇ nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ htaˇ, pehˬ shaˉ lo teˇ pawˆ ngaˇ lonˉ k'awꞈ hpeꞈ tawˆ piˇ leh awˬ hk'e, Niˇnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh awˬ hk'e, Yoˇnaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve, henˇ yuˬ gaˇ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo tcuh la puiˉ ve, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo tcuh la puiˉ ve tehꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Yoˇnaˆ chi htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ tuˬ k'oˆ ve yawˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ maˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ chaw chi awˬ hk'e yehˬ sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, haiˬ ve hpehꞈ ve, haiˬ ve chaw hpehꞈ ve leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve canˇ paˍ htawˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ taˇ k'oˆ sheˍ, maˇ g'a maˍ sheˍ kaꞈ, shu yuˬ leh dawˆ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ ve chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ hpehꞈ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ ve laˍzaˍvaˍ ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve Laˇ huˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve caˇ laˇ ca k'awꞈ nyi law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo i jaˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh taˍ ve Maꞈhtehˍ 28, 19 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-oˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh chi teˇ hkui maˇ awˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Australia mvuhˇmiˬ suh kaꞈ, Singapore suh kaꞈ, leh Japan suh kaꞈ chehˇ. Hk'e k'o laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ i i k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ chehˇ zuhˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˆ la kuiˬ hpehꞈ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ hkawˇ yuˬ law k'o hk'e, Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ a ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi Laˇ cha shinˉ chi Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ a ve. Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ ve chaw awˇ shehˉ hpaˆ ngaˇ shehˉ ve chi a, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve chi hk'aˬ ma maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ma. Chi pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, Zoom awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a laˬ hk'e teˇ pawˆ le le awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te aˉ ve chi a, 12 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Covid 19 loꞈ a laˇ ve pa taw leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ nyi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˉ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ gu hehˇ taˍ tuˬ laˇ, k'ai hpehꞈ tuˬ laˇ k'oˆ leh awˬ lawn chi ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve. Maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon ca maˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ hui ca dawˇ tawˆ tuˬ maˇ heˆ. Hpehꞈ maˇ g'a taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ chaw chi ve awˬ hk'e buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e neˇ teˇ hpaˍ te ve, neˇ sheh htaꞈ hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ shaˉ hoꞈ te leh awˬ hk'e oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn ca maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇnaˆ k'ai leh awˬ leh meuˇ Niˇnaˍveˍ venˇ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ. Yawˇ maˍ peuˬ leh 40 nyi gaˬ law k'o, ngaˬ nawˬ hui ve venˇ chi aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui venˇbaˆ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ geh k'awꞈ laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh, meh htuˉ pui veuꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ ve jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh yawˇ kaꞈ meh htuˉ pui veuꞈ leh awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ lawn ngaˬ hui Yoˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ ve k'oˆ ve chi, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ ve ceh, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ca k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ te hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ yehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui te tuˬ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nyi leh awˬ hk'e, ngaˬ hui neˇ ceˬ sheh ceˬ te chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh awˬ hk'e, G'uiˬsha geh teˇ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui co ha chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ k'ai g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ vuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, dawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca leh te tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ nuˇ kaꞈ Laˇ chaˇ shinˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, Hehˆ paˍ k'o Laˇ huˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ huˍ jawˇmawˇ te ve teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nuˇ kaꞈ Laˇ chaˇ te leh awˬ hk'e nuˇ a shehˍ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ bon tcuhˆ peuˬ teh aˉ kuiˬ Nawˉ fuˍ baˬ naˇ k'oˆ kuiˬ awˬ k'ai ve yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˇ awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ awˬ paˇ awˬ lo naˍ g'aˆ maˍ hk'aˆ k'oˆ ve teˇ hk'aˆ cawˬ. Naˍ g'aˆ maˍ hk'aˆ oˇ ve chi awˬ hk'e htawˇ tsuhˇ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Htawˇ tsuhˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e hk'aˆ chi oˇ hk'aw lonˉ te leh hk'aw lonˉ awˬ hawˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw leh miˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paˆ ve, chehˇ kuiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ hui chi awˬ chi htawˇ tsuhˇ cawˬ kuiˬ hk'aw awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui chehˇ gaˇ ve, chehˇ gaˇ leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ, nawˬ htawˇ tsuhˇ hk'aw shiˍ taˆ e leh bon maˍ tcuh ve law yawˇ hui. K'awꞈ maˍ tcuh laˇ k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ nyiˉ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw kaꞈ hk'aˆ sheh te a ve chi a, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw leh, hpehꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ laˇ cha mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve shaˉ naˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ. Hk'e te leh, ngaˬ teˇ ca ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ nuˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo naˍ g'aˆ maˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ ma bon g'a maˍ ve, yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon g'a maˍ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve aꞈ, g'uꞈ maˍ leh aˬ laˬ hk'e mvuhˇ htiˇ ve, bon kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ ve, hk'e te aˉ leh a ciˉ ceh g'a zuhꞈ sheˍ. Mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw nuˇ ve teˇ maˬ shiˍ taˆ la ve yawˇ hui hk'aˆ awˬ na paˇ awˬ nuˇ hk'aw shiˍ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw nuˇ ve a ciˉ g'a taˆ e ve yoˬ. Htawˇ cehˬ teˇ cehˬ ve kaꞈ chi ngaˬ hui awˬ to shehˆ awˇ to hui cawˬ chu chu htawˇ cehˬ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ. Nuˇ ve aꞈ nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ shiˍ loꞈ e laˇ leh awˬ hk'e, Saˍ laꞈ-oˬ, bon a ciˉ lawˬ laˇ. Chi ve awˬ yawˇ hui miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ bvuhˇ baˬ leh awˬ hk'e, chaw awˬ k'aw jiˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon yehˬ te-a, awˬ jaˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ-a, awˬ lawn k'o awˬ hawˉ awˬ lawn k'o lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ ve pa taw leh, teˇ hkui teˇ hkui g'a shoꞈ shaꞈ daꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ le, ngaˬ chi hk'e taw taw ve ngaˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ngaˬ teˇ lawˬ ve le, teˇ hkui teˇ hkui bon k'oˆ kaꞈ lawˬ, saˍ laꞈ kaꞈ lawˬ. Hk'e k'o oˇ teˇ nyi chi awˬ, nuˇ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chi awˬ laˇ cha awˬ laˬ ve chi awˬ shaˉ haiˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ aˉ yaˇ cawˬ paˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ laˬ ve leh awˬ hk'e shaˉ haiˇ ve yawˇ hui ve ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ behˬ heh maˇ meuˆ, meuˆ paˍ kaꞈ teˇ moˍ kaꞈ laˬ ve k'oˆ ve. Hk'e te k'o ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ hui mvuhˇmiˬ ve saˍ laꞈ lonˉ aꞈ yehˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ k'o maˇ daꞈ laˇ k'oˆ piˇ, maˇ heˆ ceˇ nawˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui kaꞈ yonˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ peu ve G'uiˬsha chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ law k'o, nawˬ hui hk'aw chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ leh, bon lawˬ. Bon a ciˉ maˍ peuˬ leh yawˇ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ ve. Bon lawˬ piˇ-a leh ngaˬ hui hk'aw nuˇ ve k'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ leh, awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ htaiˇ miˬ k'awꞈ k'awꞈ la ve. K'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ hk'e, teˇ ha pa hk'e gaˬ leh, htawˇ laˇ shaꞈ loꞈ la ve le, telephone loꞈ la ve. Aˬ, naˇ g'aˆ ma hpawˇ ve chaw law. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, naˇ g'aˆ ma saˍ laꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon lawˬ-a ve g'a-oˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ k'awꞈ leuˆ ve le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ma ngaˬ bon lawˬ-a ve le. Ngaˬ bon lawˬ maˇ jaˇ-oˬ leh oˇ kaꞈ, maˇ heˆ nawˬ hk'aˆ oˇ ve htawˇ tsuhˇ hk'aw nuˇ ve chi nawˬ htaꞈ bon lawˬ tcuh ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ leh oˇ ve chi awˬ g'a-oˬ mehˍ. Pa haˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e te g'a le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ pawˆ teˇ piˇ la leh nawˬ htawˇ cehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ htu, bon yehˬ kaꞈ htawˇ teˇ g'a te-aw mehˍ k'oˆ la ve. Hk'e te sheˍ leh hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ awˬ pon kaꞈ teˇ yehˬ ve chi awˬ ti awˬ ti te leh k'awꞈ pehˬ leh awˬ hk'e, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ ti k'awꞈ gu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htoˇ ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Oˇ, G'uiˬsha meh chi hk'e taw taw ve aˉ lawꞈ lawꞈ kaꞈ te laˇ ve law, yehˇ laˇ ve law. Hk'e k'oˆ leh nuˇ ve naˇ g'aˆ ma teˇ moˍ chi awˬ, saˍ laꞈ kaꞈ yawˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ laˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ bon pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ baꞈ shehˆ meh taˉ naweh awˬ hk'aw lo yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a leh shaˉ hkiˆ ca hkanˍ la taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e hk'a dehꞈ yonˍ, ngaˬ hui awˬ yonˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ chehˇ ve law, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ chehˇ ve law tehꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yawˇnaˆ hk'e le, ngaˬ hui hpaw e maˇ heˆ leh, G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui te g'a tuˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ na puiˉ jaˇ le. Na ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na ve ceh tiˉ te ve te hpawˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve kanˉ chi ve ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ. Hk'e k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui ve chaw ceuˬ vaˇ pfuhˇ ma k'o g'aˆ vaˇ htawˆ k'oˆ ve le, suhˆ pfuhˇ ma k'o suhˆ htawˆ maˇ heˆ k'o maˇ g'a k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ k'o, shu chaw chi Laˇ huˍ yaˇ ca k'awꞈ maˍ ve chi tcuhˉ tcuhˍ maˇ tcuhˆ le. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh Laˇ huˍ ve yonˍ hk'aˇ yuˬ tcuhˆ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ lawˇ kehˬ a Liꞈ hpu ca g'aw maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ meh. Laˇ huˍ ve yonˍ hk'aˇ yuˬ tcuhˆ a te leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui a, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve paw hkuˇ paw vaˇ hk'aˬ hk'e te la-oˬ leh, hk'aˬ hk'e te maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ Laˇ huˍ ve nyi ma hk'aw geh tuˬ awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ chi hk'e te yuˬ keu a kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pa laˇ ve. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ g'a hpu aˉ ve awˬ ceuˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi anˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇnaˆ kaꞈ yawˇ bon maˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ. Niˇnaˍveˍ venˇ chaw lehˬ maˇ pa taˍ jawˇ dawˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'a peu-eˬ nyi ma k'awꞈ pa ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ shehˉ Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi teˇ shehˉ leh nyiˇ meunˍ g'aˇ hk'e cawˬ ve chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ve caˇ laˇ ceh k'oˆ ve le. Yoˇnaˆ yawˇ maˍ ve 40 nyi gaˬ law k'o, venˇ luˬ e tuˬ ve mehˍ, nawˬ nyi ma maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma dawˇ hpfuhˆ laˇ pa taw chaw chi ma ma ve chi, chi awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ve caˇ laˇ ceh le. Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hk'a suhˍ k'o, yaˇ miˇ ma k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, nyiˇ shehˉ, nyiˇ shehˉ shehˆ shehˉ, yaˇ ehˉ kaꞈ shawˍ k'o nyiˇ shehˉ shehˆ shehˉ hk'e k'ai ve naˉ. Hk'e k'o chaw ceh maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh yawˇ hui bon lawˬ leh awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ leh Niˇnaˍveˍ venˇ chi ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Vietnam mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ htaiꞈ hk'aˬ hk'e ve le, ngaˬ hui teˇ geh jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Vietnam chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ ce, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Yawˇnaˆ chi awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ leh yawˇ bon maˍ ve maˇ pa taˍ dawˇ leh pa laˇ ve, pa laˇ ve, k'awꞈ pa laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ nyi ma k'awꞈ zuhˆ ve mehˍ. G'uiˬsha chi ma a htoꞈ ma te maˇ ciˍ yaˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw leh awˬ bon g'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve k'awꞈ maˇ la tuˬ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh k'awꞈ te tuˬ, teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ g'awˬ ce ve maˇ heˆ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ leh maˇ gaˬ laˇ k'o awˬ hawˉ g'a ga k'awꞈ kaˍ leh, mvuhˇ hpe taˆ e paˍ k'o taˆ e leh awˬ hawˉ kaˍ paˍ k'o awˬ hk'a dehꞈ kaˍ leh, oˇ hk'e te ve teˇ ceuˬ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ ha Yawˇnaˆ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh biˇ sheˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve le hk'e k'o, Yoˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ g'a piˇ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ co g'euˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le.